Helo, symai. Yn enw i di Gwaren Morris Williams. Dwi'n ddisgybl blwyddyn 11 yn ysgol uwchradd David Hughes. Enw'r darn y dwi wedi gyfansoddi ydy Rwdlan Rwdl-Dadl. Cyfansoddais y darn hwn ar gyfer rhaglen gomedi i blant ifanc. Ces ychydig o fysbrydoliaeth gan Scott Joplin, ond hefyd wrth fyrfyfyrio yn yr ysgol gyda fathro cerdd Mr Einion Dafydd. Es ati gyfansoddi y darn hwn, drwy gychwyn wrth chwarae gwmpas ar fy nhrwmped ac wrth feddwl am syniadau wrth y piano. Cyn i ysgrifennu lawr ar feddalwedd Sibelius. Gobeithio gnewch chi fwynhau.